Sa chluiche deireanach den chomórtas ciorclach i gCraobh Iomána Faoi 20 Laighean, thug Áth Cliath aghaidh ar Ghaillimh. Dá n-éireodh le Gaillimh é a bhuachaint, bheadh áit sa chluiche leathcheannais i gceann míosa i ndán dóibh. Ach bheadh an foireann a chaill thíos leis, agus bóthar fada i ndán dóibh ag tosnú leis na réamhbhabhtaí ceathrú ceannais. Cioca den dá fhoireann cumasach seo a bheadh sásta ina dhiaidh? Mac Dara Mac Donncha atá i mbun tráchtaireachta. Beidh Bleá Cliath ag súil gur féidir le Eoin Keyes agus Conor Ryan bheith láidir i lár an aonaid chosanta. Tá Jimmy Conroy éifeachtach i lár na páirce, Diarmuid Ó Dúlaing atá ar phainéal na sinsear atá i mbun na mbuillí saora agus tá Dáibhéid Ó Luasa contúirteach chomh maith. Maidir le foireann na Gaillimhe, tá seachtar díobh seo a bhí ag imirt anuraidh. Anois tá athrú déanta acu sa líne lántosach, Paddy Mac Cárthaigh tagtha isteach ansin. Beidh siad ag brath ar Oisín Lohan, ar Thiarnán Lynn agus ar ndóigh ar Aaron Niland dá gcuid scóranna, Rory Burke ag leanacht leis mar leathchúlaí láir. Bleá Cliath ar an ionsaí anseo anois is tá Gaillimh ag imirt leis an gcóir anseo agus tá sí thar a bheith, thar a bheith láidir anseo sa Tulach Mhór. Sin iarracht Dermot Davern. Tá sí buailte an-ard ag fear óg Mhaigh Cuilinn. Tá scór álainn faighte ag Dermot Davern. Chéad scór ón imirt ag na Gaillimhigh. Poc amach ag Dara Walsh. Dara bliain aige ar bheith ar an bhfoireann. Faighte thar barr ansin ag Davern. Fuair sé ceann deas tamall ó shin agus bhfuil an dara ceann faighte aige? Tá go deimhin. Ó, scór breá. Amach ansin ar an taobh. Seilbh ag na Gaillimhigh. De réir a chéile, sin Aaron Niland anois. Aaron Niland ag casadh thart. Osclaíonn sé na guaillí. Tugann sé faoi. Chéad scór ón imirt ag Niland. Farasbarr 2 chúilín ag buachaillí an iarthair ach ní leor é sin leis an ngaoth seo mar stoirm atá i gceist i ndáiríre. Teacht chun cinn anois Conall Ó Riain, imirt mhaith ansin ag an leathchúlaí láir. Pas deas isteach sa spás anseo, sin an lántosach, Purcell, Purcell ag casadh thart, Purcell thar an trasnán agus anois an bearna is lú idir na foirne. Sách fuar anseo tá mé a rá leat. Ceann sin curtha chun cinn ansin ag Conor Lawless. Isteach, Island Niland ag déanamh go maith ag breith an sliotar sin agus pas álainn isteach aige anseo anois go dtí Shaughnessy. Tá Shaughnessy tugtha chun talún, bhfuil poc saor ann? Tá, poc saor bronnta ag an réiteoir anseo. Anois, Aaron Niland. Cad a dhéanfas sé? Cúilín, ba dhóigh leat. Íseal, cúl faighte ag Niland! Ní raibh siad ag súil leis, ní raibh éinne ag súil leis. Tráchtairí ná cosantóirí ná cúlbáirí ná éinne eile ach amháin Aaron Niland. Fé dhéin an chúil, íseal agus báite. Cúl báire ag teacht amach anois agus bearna de chúig chúilín anois oscailte ag na Gaillimhigh. Drochphas ansin agus an tseilbh faighte ar ais acu arís. Agus ruathar breá anseo ag Oisín Lohan. Fear mór láidir, pas deas isteach sa spás, bhfuil sí faighte, tá sé fós acu. Seo do Matthew Tarpey, fear lár páirce Matthew Tarpey, ard Matthew thar an trasnán. Fear an Turlaigh Mhóir. Sea, Bleá Cliath ar an ionsaí ach le tamall anuas anois, máistreacht iomlán ag na Gaillimhigh anseo. Sin imirt dheas anseo anois do Jamie Conroy. Fós ag Jamie Conroy, giorraíonn sé greim ar an gcamán, buailte ard ag Jamie, buailte thar an trasnán. Bhí an scór sin ag teastáil ó Bhleá Cliath. Tá clibirt imreoirí ansin, seilbh faighte ag na Gaillimhigh arís. Leathbhlocáilte ansin, iarracht Aaron Niland. Paddy Mac Cárthaigh ag iarraidh seilbh a fháil anois. Tá sé faighte ag Paddy. Bhí sé thar barr do Scoil Naomh Raphael. Ah, pas deas isteach sa spás seo go dtí Matthew Tarpey. Matthew Tarpey thar an trasnán. An dara cúilín ag an bhfear lár páirce. Agus farasbarr sin mór go leor anseo. Sin Aaron Niland ag dul thríd ansin. Aaron Niland tugtha chun talún. Beidh poc saor eile ag na Gaillimhigh. Tá muid in am cúiteamh gortaithe anseo ag deireadh an chéad leatha. Cárta buí spáinte go Conall Ó Riain. Anois, céard a dhéanfas sé? Bhuel, chuaigh sé faoi dhéin an chúil níos luaithe. An bhfeicfidh muid an t-am seo? Íseal arís as an gcreach. Tá cúl eile scóráilte ag Aaron Niland. Frustrachas ar chúl báire Bhaile Átha Cliath. B'fhéidir gur cheart é sin a bheith stoptha aige ach tá an dara cúl. 12:07 anseo so cé go bhfuil an ghaoth ag cuidiú le Bleá Cliath níl mórán tairbhe bainte acu as an ngaoth céanna. Gaillimh ar an ionsaí arís anois. Tálfann an pas isteach. Seo do Micheál Power, Micheál Power fad na talún! Micheál Power isteach sa gcúl agus ndáiríre sin sin. Neart ama fanta anseo ach ní bheidh dóthain ama ag Bleá Cliath teacht ar ais. Agus, bhuel, níl i gceist anseo anois ach cé mhéad a bheas le spáráil ag na Gaillimhigh. Bhí 's acu dá mbuafaidís le dhá chúilín anseo, chríochnóidís ar bharr agus bhainfidís áit amach sa gcluiche leathcheannais. Tá sé sin déanta acu go rábach anseo. Bleá Cliath ar an ionsaí. An scór sin ag Neil Hogan níos luaithe, chéad scór ón imirt sa dara leath. Gaillimh ag teacht arís anois. Darren Shaughnessy ansin, píosa deas imeartha ag Darren. Tá siad seilbh fós aige. Anois, an rachaidh sé ar chlé nó an rachaidh sé ar dheis? Rachaidh sé ar dheis. Pas eile fós ag oibriú, pas trasna Conor Dolphin anseo. Dolphin ag tarraingt! Cúl folamh os a gcomhair. Fuair sé an pas ó Michael Burke agus chríochnaigh sé go slachtmhar. Slad anseo ag na Gaillimhigh. An tseilbh faighte acu arís. Oisín Lohan arís. Creagán Maigh Locha. Ceantar peile ba dhóigh leat an chuid is mó is ea Aaron Niland. Bhfuil scór ag Niland? 2-7 scóráilte ag Aaron Niland anseo. Tá Mark Kearns sásta leis an méid atá feicthe aige agus an fheadóg dheireanach séidte, bua slachtmhar anseo ag na Gaillimhigh. Yeah, look, delighted with the results. We had a tough game here last week against Offaly, and I suppose that game probably stood to us today. Um, and yeah, in fairness to the lads, you know, I thought they got going from the start. It was obviously it's a very strong wind again today, and it's difficult to play with it as well. Like so, there's at times it's just making your getting the decisions right. Like, but I thought we were very composed and used the ball well against the wind in the second half as well. Like, what you want is a good few lads pushing for places, and obviously there was plenty of lads that didn't haven't got game time over the last two games, but we've four weeks now before the next game, so there's there'll be plenty of opportunities for them. Definitely wouldn't have minded being out in 3 weeks again, like you know that kind of way. But I suppose that's just just the structure that they have in Leinster. Um, it's a strange one, no doubt, but yeah, we'll just have to prepare accordingly and hopefully hope that we've got it right by the time we, we play whoever we play.